Živinaja ko vreme keda e fitna širingjola posigate nego ikad angleder. Vreme i tano keda e fitna nikad posigate na širingja pe. A često odija fitna avela pa kujimi, te phena, ko nesavo šukar nijeti. Ili pa demek odija fitna avela pa kujimo demek gajla, sekiracija palo dini. Ili pa odija fitna avela pa kujimi demek o manuš borini pe bašo čačipa, e istina ili o hakopa. Ko jekh taro akala trin pakovanje e fitna dži amende avela. Demek šukar nijeteja, šuži namera, ili demek isi le gajla bašo dini, sekirini pe, branini demek o islami, ili pa borini pe bašo čačipa, istina. E fitna avdive ko akala obliki avela. Hem maškar kodola aktuelna fitne avdive soj tane prisutna, isi amen fitna taro društvena mreže. Tane number one. Ko broj jekh, najbari fitna avdive so ćerela tano društvene mreže. Te počmina TikTok, hem ađahar tele. Hadiden ma sostar lafi ćerava. O manuša avdive, sar so vaćerđam, iklona te ćeren lafi kataro dini bizo trunka džandipa. So phenđam, jekh taro trin pakovanja e fitna avela. Jekh taro odola ine demek o manuš branini o dini. Pa iklola pe avdive ko društvena mreže, razno jekh, bizo trunka džandipa taro dini islami, hem lafi ćerela. Bizo te pendžari hem te džanel soj halali, harami, sikavi demek e manušen o islami. Isto agjaar, odija fitna taro društvena mreže avela ađahar so o manuša iklona ko lajfija, akošena, vređinena, javerenge sudinena, ulavena lošna, melale, bezobrazna videa, slike, poruke kola čhivena, razdor ulavena e manušen. Isto agjaar e fitna avela da prekali čhib e manušesiri. Kerela pe gibeti. Jekh javerengoro lafi avdive phirava maškar amende, ne? Rekla kazala i amenge omileno tabijati. Te mara muj nekase, te la le ko majtapi, hajgara, sar mu'mine, agjaar mu'minka, pa čhiba la džuvli lende. Dži ko dija mera džala pe čak, lela pe avdive ko mariba muj sikavde manušen, alimija, manuša kola po životo posvetije bašo uzvišimo dini. I onda avena o manuša hem lencar muj marena, sar uravena pe, sar pe brade na harovena, hari olen na kratinena, hem razna, razno razna buća. Pa e fitna avela prekalo akala oblikija. E fitna da avela prekalo akava so o gjunahi, o harami kerela pe taro dova te ovel ko than nenormalno, u stvari avdive o harami, o gjunahi, ov i tano više normalno. Pa avdive, neli, taro harami na ladžala pe više, neli. Ćer so mangea, nane problemi. Sose o harami ulo so normalno više, nane gajla. Pa avdive e haramea o manuša iklona hem pravdinena pe, neli. Hem so najgore, o harami avdive javno kerela pe promocija, reklama, reklamirini pe avdive. Dikhena odova više avdive ko društvena mreže so sa. Manuš kerela i ando najbare melale haramija, uzal odova so harami, zabranimo, gjunahi. Onda ikljola pe odole haramea, branini pe, opravdini pe, hem so najgore, reklama. Reklama. Pa isi amen fitna da ki familija, ki porodica. A odija fitna i tani so avdive o roditelja, o dad e daj, nane len vakti bašo pire evladija. Fitna i da o evladija avdive so nane len respekti prema o roditelji. Fitna i da so o brakija but lokheste ružingjona, perena, ruminena pe, avdive but o manuša ulavgjona. Fitna da e dunja. Pominjam amen akava, kalestar lafi kergjam. So e fitna ki dunja? Trka, rastajba, pali so, palo mali, palo položaj, pali popularnost, odova avdive najbut aktuelno. Manuš ki dunja te prastal, te dobini popularnost, popularno te ovel, pendžardo ko manuša. Pa sebepi akava avdive, so manuša trkinena pe hem palo mali, hem palo položaj, hem palo dova popularna te oven, avdive o manuša mukena o namazi hem durjona taro halali. Sebepi akava. Nane len vreme. Te prastav te kede, rodela tar vakti, neli? Te prastav te jurine ko nesavo položaj te ave, rodela tar vreme. Te jurine, te beše celo rat ko TikTok live, popularno te ove, mora to vreme. Pa manuša avdive, sebepi akava mukle o namazi, durile taro haram, taro halali, pardon. Sebepi akava durile ando namazi, hem durile taro halali. Obavestini amen o Allah Azze ve Dželle ki Suratul Enfal, 28-to ajeti ka vaćeri: "Wa'lemu ennema emvalukum ve evladukum fitne." Hem džanen, phenela, kaj čačipnase o mali hem o evladi, ov i samo so ki dunja fitna, neli, ništa aver. A ote amenge da fitna, so manuša čhindile, umorisale, lolisajle taro šukaripe. Manuš avdive džanela so ispravno, but šukari. Nane manuš kova na džanel soj tano ispravno. Ali lese pharo. Pa mukela hari vreme, odgodini, produžini te ćerel šukaripa, neli. Se mislini so kaj isi panda vreme, neli. Isto agjaar da ote amenge fitna so but sigate džana e manušen te ulava, te delina hem kaj kote len te čhiva. Isi jekh pravilo, demek, više savko vreme ulo. Koj nane amencar, ov i protiv amende. Eme, ko nane manca, na podržini ma ko mire ideje, ko mire postupkija, ov i protiv mande. Eme, odma amende so dušmani. Avdive razna gilja isi tumen. Najbut gilja so isi amen avdive, amende samo taro dušmanluko. Manuš te šunel tu, abe, subhanallah, samo akala Roma dušmanja isi, niko amen. Samo amen dušmanja. Svako dujto, trito gili, dušmanja akava, dušmanja okova. Ola dušmanja nane neko duraldan. Ki familija, neli, o kako, ujko, tetka. Avdive čak o manuš ila pe daja, pe dadisa dušmani. Kozom o šejtani lese odova šuža ćerđa. Pa i tano musibeti. Se akaleja čhinavgjona o rodbinska, familijarna veze, hem phravgjona udara e šejtanese. A ako dena tumen godi, vaćerđa amen vrednost e familijakiri. A te phravgjona udara e šejtanese, nane odija tikni buti. Kas o šejtani dolela taro vas, ole taro čačutno drumo, mora te igari, nane kaj te džal. Pa ikljola pučiba, dobro, so onda o spas, kurtaliba taro akala fitne? Džandipa anglali lafi o insani te ćerel. But i bitno akava. Sabri anglal te reagirine. Panda pobitno. Amen nane amen akava. Amen sar prvo, anglal te ćera lafi, džandipa nane amen, but falimo. Pa anglal sabri te kera, odma reakcija isi amen, ne? Ihlasi, iskrenost, anglal te avel dži ki rasprava, kavga ili pa diskusija. Hem jedinstvo kediba ki kupa anglal o manuša te ulavgjon ko pobuter kupe. But i bitno manuš te usporini, te na reagirini ko svako jekh provokacija, te proverini šukar o haberi, informacija kova avela dži leste, ko lesoro kan, anglal li odija informacija ka delini, ka ulavi, hem latar lafi ka ćerel komentari ko odova ka del. But i bitno manuš ko avdisutno vakti, ko vakti tari fitna, te arakhi piro kalbi tari mržnja, se fitna počmini, phrala musliman, ko kalbi. But i bitno da ko akava vakti keda e fitna astari manuše taro sa o strane, te ovel ko džemati. Te ovel ko džemati, a te na ovel uzal e fitna ili pa smutnja. Hem but i bitno o manuš te na ovel okova kova e jag ka ačhavi, ka mudari benzinea. Ako našti jekh hali te popravine, te namestine, makar pološno, beteri, pobuter te ovel. A odova avdive upravo desini pe. Ko sa akala fitne so pominjam len, samo agjaar površinsko, isi but pobuter fitne, ma akala tane najaktuelna, but i bitno manuš te na ačhavi e jag benzinea. Ako našti te namestini, te pomožini, te lačhari, onda, znači, ma pobeteri te ćerel nego li so si. Amen odova avdive ćera. Amen odova avdive ćera. So god te šuna, so god te dikha, komentari da, odova ulava, širina. Sve akava čhoriba benzini, nane ačhajba, nego čhoriba benzini ko odova. Ćera beteri nego li so si. Ko avdive učestvini ko odova lajfija te šunel akošiba, kavge, diskusije? Pa sa amen. Sa amen. Pa da komentari, da amaro mišljenje. Pa ulava, delina. E, dikh akava. Ko na dikhlja, dikh be, ko na šunja, šun be. Hem de akana tu tiro stručno mišljenje, so mislinea taro odova. E, akava mukhlja e romnja. So phen, nane šukar. Ko svako jekh hali čhoraja so benzin. Trudin tut, phrala musliman, ko akaja fitna te arakhe tiro kalbi. Najbitno insanese taro sa o kalbi sasto te ačhol. Te rumisalo tiro kalbi, tu gelan. Tu gelan. Ese, phrala musliman, o fitne ka oven. Sine ka oven, ama pobare. Ese manuš mora te ovel ustrajno, ko akala musibetija, pharipa, piro dini najbuter te ikeri hem te pazi. Pa da jekh drom godi da man hem tumen, phralalen, ako dikhea jekh lošnipa, trudin tut odova te durjare, te ačhave tire vastea, tire čhibja, šuže lafea, sar god probin odova lošnipa te durjare. Ako naštijan, ma odova te širine. Ako naštijan odova lošnipa te ačhave nisar, ov okolendar so odova lošnipa nane te šunjaćeri, nane te širini, nane te vaćeri. A te darandinan kaj ka pogrešine, sar god te postupine, tegani povucin tut napalal, hem dova ćer ko Allahi Azze ve Dželle. Ko vreme tari fitna na rodela pe svako jekh amendar te ovel govorniko. Manuš te iklol, te astari o mikrofon, hem o lafi te ćerel. Odova na rodela pe svako jekh amendar. Ko vakti tari fitna na rodela pe da svako jekh amendar te ovel manuš kova ka analizirini o buća. Analiza lendar taro problemija te ćerel. Ili pa na rodela pe ko vreme tari fitna o manuš te ovel sudija. Kova i but bitno te haljova. Ko vreme fitnakoro, nane svako jekh amendar ko ka iklol hem lafi te ćerel. Ili pa analiza odova te ćerel. Ili pa te iklol te ovel sudija hem kadija. Nego, ko vreme tari fitna svako jekh amendar rodela pe te arakhi piro dini, Hem najbitno, te na ovel ov o sebepi tari fitna. Pa i but bitno. Ko vreme fitnakoro but bitno o manuš te arakhi piro dini. Hem te na ovel ov sebepi andi smutnja, andi fitna. Pa me darava avdive ina manuša kola amaro dini na arakha, na pazina. Naprotiv, amaro dini amen korkori amare postupkoncar perava, ladžara, sar sam te ćera. Hem so najgore, amen inam odola sebepija tari fitna avdive, Allah te arakhi. Ko vakti tari fitna, o čutiba šaj te ovel ibadeti, phrala musliman. O cidiba napalal, te povlačine tut, šaj te ovel hikmeti, mudrost. Hem te na učestvujini pe ki fitna, šaj te ovel e manušese kurtariba, spasiba. Hem paluno so ka vakerav, a odova i ne mora te ovel tut mišljenje taro sa. Ne mora. Hem nane bitno da odova. Dikhljan nešto, na dikhlum. Šujan nešto, na šujum. So mora ko svako jekh događaj mišljenje te ovel tut, komentari pa taro odova. Ne mora da svako jekh haberi, vest, ko avela dži te kana, ko odova komentari te de. Ne mora. Nane odija ti buti, ma bistri. Na inan odova tu kova ijan zadužimo te astare o mikrofon hem te vaćere. Niti pa odija buti analiza te ćere. Niti pa kadija sijan nekase te sudine. Hem ne mora te ačhove te branine jekh strana ako na dikhea o čačipe. Phrala musliman, arakh tiro kalbi, se fitna prvo ko kalbi khuvela, tek onda ki čhib ikljola. Phrala musliman, arakh tiro dini, se o dini tano zaštita tari fitna. O dini tano zaštita tari fitna. Se o dini e manuše sikali sar ko savo momenti, situacija te postupini. Hem ko kraja, phrala musliman, iker tut ko džemati. Se ma bister, o ruv hala e bakre kova taro stado ikljola hem durjola. Ko vakti tari fitna, valjani te ove ko džemati. Te manglan pozoralo te ove ko prvo than, ko imani. Nane isto imani manušeso kova i tano korkori, ulavdo taro džemati, hem manuš kova i tano ki zajednica, ko džemati, ikeri pe kobor i kaderi. Odova zapamti. Vese but amare manuša tane sebepi tari fitna. Sebepi durile akatar. Sebepi manuša durile taro dini, na ikerena pe ko džemati, hem naprotiv, on tano odola kola e fitna avdive anena. Ola lošnipa, ola le buča so šunona, uglavnom šunona manušendar, kola taro džemati ulavdile, durile, nane tane nigde. Hem piro dini na ikerena sar valjani. Vese, phrala musliman, ov stabilno ko dini islam, dova ko Allah, ćer o Allahi tut te durjari taro pharipa kova našti te izdržine, iskušenja kola tuće šteta, zarari ko dini ka anen. Ko kraj, Allahi mangla te prostinel amen hem amare roditelenge, kase roditelja i dunja nakhle, Allah šukar than ko dženeti te del.